Sakanti rimchaksoenga ia channel-ona, ian Tripura ba Agartalaniko man·enggipa ong·a. Ian me·chik saksa, me·asa saksa atchonge donganiko na·simang nikna man·enga. Uan chola white gangipako ian me·chik mo. Uako rim·a man·emang songni manderang bichal ka·aniko dakenga. Ian me·chikba segipa donga. Uan me·asaba jikgipa donga sakgninin. Indemang da·ode uan songni nokni manderang uamangko rim·emang bichal ka·aniko dakenga. Ua saksani jikgipa, ua saksa me·asa sakgnin me·asa dongamo. Jikgipa donggipara sakgnin. Jikgipa donggenchimoba uan sko rim·e donganiko nikna man·a me·chik. Ia me·chikan uan segipa mo, uan segipa salchite mesokgipa, uan segipa ong·achim. Indemang ua saksa chola gipok gane dongenga, nikna man·enga. Uan sakki saksako nikna man·enga mo. Uan uni jikgipa ong·a saksade. Uan saksa me·chik atchue donga. Uan me·asa saksani uani jikgipa ong·achim mo. Ia chola gipok gangipani jikgipaba donga. Donga, da·ode ian saksa sakgipinni jikgipa ba segipa donggenchimoba bisong dingtang dake mikchak rikemang ba roaha ba roaniko nikemang uan songni nokni manderang ma·sitokemang uan rim·emang bichal ka·aniko dakenga. Na·simang nikna man·enga mo. Da·ororoni somoide nokon jikgipa segipa donggenchimoba, saksa sakgipinni jikgipa ong·oba, mikcha ka·sarika dakaniko nikna man·aia, chasongni kri na·simangna mesokatenga iako, demang sabarang simsakchina-gipanosan, ian kan·dikgipa koborkosan ra·baia, da·ode bichal ka·eming police-ni jako on·ataha ine bisong iako video talataniko daka. Simsakbo mo, chasongni kri da·ode dakgipa bang·aia, uni gimin sakantian dakgipa kamrang ka·panabe, baksana, ia kan·dikgipa koborkosan na·simangna ra·baia, demang na·simangni chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.